Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mekanik klavye tuşları ile ilgili bilgiler vereceğim. Mekanik klavyelerin tuşları Cherry firması tarafından, yani Alman bir firma tarafından üretiliyor. Bu yüzden bu Cherry firması ismini almıştır. Cherry Max switchleri olarak adlandırılırlar bunlar. Bu klavye tuşları mekanik klavyelerde kullanılan tuşlarla aynıdır. Şöyle bakacak olursak her tuş switch diyelim, tuş demeyelim de bunlara, her switch farklı renklerdedir. Tabi bu her rengin de bir anlamı veya bir özelliği vardır. Şöyle izah edecek olursak, bir tuşa bastığınız zaman belirli bir baskı yapıyorsunuz. Bu sentinifton, yani 1 sentinifton 1 grama denk geliyor. Buna baskı yapabilmeniz için 60 gramlık bir baskı yaptığınızda siyah tuşumuz aktif oluyor. Sessiz bir tuşumuzdur. Kırmızı ise 45 Newton'luk, yani 45 gramlık bir basınç yaptığınızda çalışır. Yumuşak bir hissiyatı vardır ve sessizdir. Genelde oyuncuların tercih edebileceği bir tuş diyebilirim. Gece yarısı oyun oynarken klavyenizden şak şak seslerin çıkmasındansa bu şekilde sessiz ve yumuşak bir tuş genelde tercih edilmektedir. Bu da aynı şekilde kırmızıyla aynı basınca sahiptir. Bu da 45 gramlık bir basınçla çalışmaktadır. Sesi biraz daha fazladır kırmızıya göre. Mavi switch'imiz tamamen bir ses canavarı diyebiliriz. Switch'ler arasındaki en sesli tuşlardan biri. Bu 50 gramlık bir basınçla çalışmaktadır. Genelde gürültülü klavyeyi seven arkadaşlar mavi switchli klavyelerden alabilirler. Yeşil switch'imiz tamamen bir basmak için 80 gramlık bir basınç yapmak gerekir. Buradakilerin en ağırlarından biri budur ve seslidir. Ya mavi gibi sesi var ama maviden daha da sert bir basınç uygulamak gerekiyor. Beyaz switch'imiz ise yeşilde olduğu gibi 80 gramlık bir basınç ihtiyacı duymaktadır. Arasındaki fark ise bu sessizdir. Yani bir mekanik klavye almaya gittiğinizde bence bu anlattıklarımı dikkate alarak sizin için en uygun hangisi ise onu almanızı tavsiye ederiz. İsterseniz şöyle bir tuşlarını takalım. Hepsinin sesini tek tek dinleyelim. Siyah, kırmızı, beyaz, kahverengi, yeşil ve mavi. Evet. Siyah switch'imiz ...60 gramlık bir basınçla çalışıyor. Ve ses seviyesi normal diyebiliriz. Kırmızı daha yumuşak, 45 gramla basınçla çalışıyor. Kahverengi sesi kırmızıya göre biraz daha fazla. Yine bu da 45 gramlık bir basınçla çalışıyor. Mavi tuşumuz duyduğunuz gibi bayağı bir bariz bir ses farkı var. Yani gürültülü klavye seven arkadaşlar, şahsen ben bu şekilde bir klavye düşünebilirim. Evet, yeşil bunu 80 gramlık bir basınçla çalışmaktadır. Yani bu şekilde olursa yanlışlıkla tuşa basmanız imkansız hale gelir. Yani hatasız bir oyun oynuyorsanız, yanlışlıkla tuşlara basıp hatası olan oyun oynuyorsanız veya yazı yazıyorsunuz sürekli, bu şekilde bir tuş da önerilebilir. Gelelim beyaza. Beyaz tuş yeşilde olduğu gibi daha sert ama yeşilin sessizi.
Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.